Iya ko makkeda Allahumma sholli ala Muhammad, iyatu salawa lokko ale mallahirenna Nabitta. Iya ko makkedaki sallallahu ala Muhammad, itu salawat Nuru Muhammad. Makitu, tapi engka tu pabbukkana, aja na langsung tabaca sallallahu ala Muhammad. Aja na langsung tabaca. Makanya ko mabbarasanji te nakkedde, aga baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Kenapa bukan Allahumma sholli ala Muhammad? Karena dia bentuk fi'il madhi itu yang dipakai. Magai, nasaba nurna memetto Nabitta isalawaki. Pabbukkana, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tabacai jolo iyaro aya'e, nappa tabaca sallallahu ala Muhammad. Iyanatu narampe pattasawufu'e makkada, "Bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki." Ciceppi upakoli, bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena orang tua kita selaku ketua yayasan Pondok Pesantren Al Azhar Bacu-Bacu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat, umur yang berkah, dan beliau, dari tangan dan lisan beliau kita bisa mendapatkan jalan meraih keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, alena tomalebbita, Gurutta Haji Irwan Ali, Lc. selaku Imam Besar Masjid Agung Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan para al-mukarramun, alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, seluruh orang tua santri yang sempat hadir, anak-anakku yang tadi membacakan salawat dan Maulidul Barzanji, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pertama, willau okko ibu-ibu e, aja gaga mannenna jolo. Sisapi upakkoling, ko engka nana mannenna mabbicara, aja talengi tello. Iyaro nanae ko dena makanja tudanna, engka dena ketuli sikabbi-sikabbi, aja talengi tello. Iya ko engka tello nala, yalai pea manappa isuro madde. Iya, tabalika mitai, Pak. Iyaro nanae ko ri monrina passotingnge. Balika mitai nigi-nigi maroca, aja talengi tello. Iya. Suro bawani madde matu. Iya ko engka tello nala, yalai peameng. Tapi iya ko dena marukka, alena yale tello jolo. Iya. Ibu-ibu e, upalawa kaja jo tabbicara di. Yolliki lao marengkalinga ga? Yolliki lao marengkalinga carama? Alhamdulillah. Jaji de to niyolliki lao maccarama to? Apa yo iya nollika gurutta lao maccarama. Jadi iya mabbicara jolo. Apa yolliki lao marengkalinga berarti aja jo tanenna idi. Ciddi mo sipa'na Nabitta Ta'ala iya essoewe, iya elewe, insyaallah mabbarakka tu tongetta. Kega, iya tu Nabitta matanre siri. Karena narampe anakta. Matanre siri namaraja mappakatuna ale. Iya kui pabbicara sederhanai, kada matanre siri namalebbi. Jadi iya moro sipa Ta'ala. Iya tu Nabitta matanre siri ladda. Onro tanre sirina Nabitta, de nalai agagae narekko de nialeng. Apalagi nallagai, de memenna. Iya, itu Nabitta. Meka mitai matu nulle gappereng. Iya. Itu Nabitta, yaleng lagi maderri de nalai. Sahabat jolo nabagiangan. Kalau ada makanan yang diberikan kepada Nabi itu langsung Nabi bagikan kepada sahabat. Sesanna pa nappa nala Nabitta. Dan itu adalah salah satu sunnah. Ya, ko engka agaga inasu ko bolata, tabawangi jo bali bolata. Sesanna pa nappa tanre ko meloki mabbarakka. Dan itulah yang dilakukan oleh Nabi. Makanya, ya tu Nabitta, makotu, Pak Bu. Jadi, ya maulukangnge meki makkacori salompe madecenna Nabitta. Jadi, mudah-mudahan tulle male sipa'na ro Nabitta matanre siri. De nalai agagae ko de nialeng. Maderri je tu pekatau, Pak, de pa nialeng nalai. Alena malangi alena. Pak, engka memang toje tu lasa. Engka ciddi tu bicara maja ladda. Kega, iya makkeda takkalamui. Wah, itu bahaya ladda. Iya tu takkalamui itu makkasolang. Iya. Makkeda nakkeda mabbage nasi dos tauwe, mabbage beppa ite nasa takkalamui, nala dua iya tu. Iya. Iya tu takkalamui itu bahaya. Papparoye nangka paroye nalolongeng nakkeda takkalai, wai, makkasolang to iya tu. Nah, itu makanya itu bicara tu biasa kecappa'na, makkasolang. Ko wite ganna tello ki laleng masige, Pak Bu e, namo talli masigi tau de to nacappu. Pak, iganna tello koe lebbi kapa 30, menulle melo 40 bura. Ipatettong. Jadi, iya ko makanja i bagena, insya Allah talli masigi tau, engka mopa nasesa. Ento? Tapi iya biko engka macecceng, wai bahaya. Ento. Ya, iya na penting. Jadi, makanya upasangi salah satu hikmah dari maulid sebenarnya, iya engkai pakangka makkoe. Ini yang bisa kita ambil pelajaran. Pak, iya tu tau panrita riolo, matanre pahanna, tapi kalau sekolah biasa formal tidak. Jaji itu tomatoatta dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Iyo pona monri makkokkoe, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Iyaro sisala tu. Iya ko tau matanre pahanna na madodo sikolana, sininna engkae napakengka engka maneng maknana. Setiap segala sesuatu dia bisa mengambil pelajaran. Tapi iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, sininna najamai tauwe napasala maneng. Iya. Napa masijalada mala kesimpulan. Jadi makanya upasengi, makkeda iya tu ko agamata, ko makanjai pahanna tauwe, namo de namatanre sikolana, ko makanjai pahanna. Makanya itu bisa diambil pelajaran. Apa iya gagai pakengkai anu mabbicara maneng. Apa iya tu tau matoa riolo istilahnya makkedami tafaul, sennuangeng. Namo engka aga-aga napasala de to nakkeda bid'ah, aga pale naseng makkedami pemmali. Nasaba itulah kalimat yang bisa mewakili tiga hukum. Iya nakkeda tauwe pemmali, wedding jaji harang, wedding jaji makruh, wedding jaji tania harang, tania makruh, tapi ada mudaratnya. Engka akkasolangenna, sehingga kalimat yang paling tepat makkeda pemmali, de nawedding. Yopo na monrie de nakkeda pemmali, aga penaseng bid'ah, cappa'na iyaro tama ranaka. Nah, kan kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah finnar. Jadi iya ko makkedani te bid'ah iya tu berarti napodangi kada isa naraka ko tu. Jadi iya jama-jamangnge jamai essoewe, de na iya manenna tauwe tu palabai. Engka ciddi alirang okko lino umat Islam yang melarang ini maulid, bahkan mengharamkan. Niga? Salafi Wahabi. Iya, de itu napalabai. Salafi Wahabi. Iyana Salafi okko Makkah, okko Madinah, okko Malaysia, itu semua mengharamkan. Yang ada di Singapura, yang ada di Indonesia itu mengharamkan. Ya kokkoi kampotta idi, yasengnge Salafi Wahabi, Pak, degaga asenna makkeda Salafi Wahabi. Tapi yang berharakah dengan Salafi Wahabi itu adalah Wahdah Islamiyah. Lao pallempureng memeng ni. Iya. Jadi, tasappani gara ko kampotta. Ini ya, makanya ya pesantren ta sebenarnya benteng kalena gurutta Ustaz Haji Irwan Ali, LC, ada penghafal Al-Quran di Masjid Agung. Ya nengka pesantren tonroi patamai anakta, na de nangaji tau mate, aja tatajengi yang ngajiang ko mate. Iyamiro bawang podangi. Makanya magampang, magampangi lolongeng. Iyana meloki passikola pesantren anakta pakkapala Korangi, tatanai bawanni okko ustasna. Makkeda wedding moga yolliki lao makkapala mangaji tau mate ko engka tau mate. Iya nakkeda de nangaji tau mate tekkoe, berarti iya ko mate matu de nangajiangengi anakta. Mage nasaba de metto nangajiangi tau mate. Jaji iya ko meloki makanja makkapala, tapi tatajeng. Makkeda makkapala ustaz barakka, iya mega pakkapala Korang Pak Bu tama ranaka. Banyak. Tasakamai makkeda pakkapala Korangnge salama ni, tidak. Magai, ISIS hafal Al-Quran 30 juz. Hafal ribuan hadis, tapi jutaan ulama yang dibunuh. Syekh Ramadan Al-Buti mattangangi maccarama ko mimbarae, kemudian dibom. Itu yang membom adalah ISIS. Hafal Al-Quran 30 juz, hafal ribuan hadis, tapi akidahnya yang keliru, sehingga dia menghalalkan darah umat Islam untuk dibunuh. Aja takkeda makkapala ni te salama ni. Makanya itu ko agamata Pak Bu, engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Ya ko kajian Islam hukum-hukum. Ya ko kajian iman adalah tauhid. Ya ko kajian ihsan tasawuf. Mega tau makkokko apa napisahkangi agagae. Sebenarnya wettunna Nabitta dengan sahabat ini menyatu. Ahli fikih, ahli tauhid dengan ahli hakikat itu melekat pada satu orang. Tapi lama kelamaan terpecah, magai ilmu semakin dikerdilkan, nasaba magai de nulle iya manenna tauwe fokus. Engka ahli fikih ni, ulamanya disebut dengan fuqaha. Engka ahli tauhid, ulamanya disebut dengan murabbi. Engka ahli hakikat, ulamanya disebut dengan mursyid. Itu masing-masing kajiannya beda. Makanya adik-adikku, anak-anakku yang kayak massikola ko pesantren, maka tuntutlah ilmu betul-betul. Jangan sampai kita pakai ustaz Google-iyah. Ustaz Google, Ustaz YouTube, ya. Jadi di sini ada guru kita yang bersanad dari Mesir. Alena gurutta Ustaz Hamka Adam. Ini belajar langsung ke ulama di Mesir. Alena gurutta Ustaz Irwan Ali. Itu belajar langsung dari Mesir. Ulama-ulama Mesir itu bersanad ilmunya. Ya. Aja nenge mi roba makkeda de sakada pole kenri tappangka bawa mappaharang. Walaupun ilmunya boleh diambil, tapi keberkahan ilmu itu susah. Jadi makanya syukuruki maraja kita di pondok pesantren ini ada ulama kita yang memang sudah menimba ilmu di Mesir. Jadi itu tau panrita itu luar biasa, Pak. Jaga itu baik-baik. Makanya anakta, jakamma engka sikola koe, kemudian sekolah ini mati. Tauwe mi madecengi saliweng. Biasa mako tu pesantrengnge, Pak, Bu. Okko tu kampongnge degaga tau tama massikola. Tapi tau pole saliweng maneng mi tama liseri. Di Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe itu sekitar 70% orang Pinrang. Makkedaka manyameng nyawana tau Pinrangnge. Tapi yakkuero macawe'e degaga manettama. Magai, saya tidak tahu aga alasanna. Tapi yang jelasnya, aja kamma anakna tai padecengi, na ise'na kampongnge de namadeceng. Nah, itu yang bahaya. Tapi engka memang to wita siddi tradisi okko pesantrengnge. Aga, tradisi di pesantren itu adalah keluar mencari pesantren yang jauh. Makanya orang-orang Jawa itu sengaja mencarikan madrasah anaknya yang jauh. Napabelaiwi. Namo engka pesantrenna iyaro kiai, nakko itu mappagguru biasa anakna de nokko tu napassikola, napassui saliweng, napabelai. Magai? Untuk mengambil berkah ilmu dari ulama yang lain. Sebab magai? Itu ulama anak-anak berhijrah. Anak-anak itu jihad. Makkedai haddesa, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Na nigi-nigi tau salai bolana, lao mattuntu paddissengeng agama, maka dia adalah syahid. Dia orang yang al-jihadu fi sabilillah. Narekko mate itu sebelum rewe lao bolana, maka dia mati syahid. Jaji aja tamasela ko massikola pesantren, anakta namate ko pesantren. Itu enak sekali. Tapi mega toje tu tau matoa malasa. Magi wakkeda mega tau matoa malasa, ya kokke anakna pesantrengnge massikola, namo memi mabbaca doang lao to jempui. Namo maggere-gere manu melo to jempui. Melo inno galungnge lao simalai anakna. Sigilingengi je batena. Iya ko pura maggere manu, aja talo malai anakta. Iyaro manu'e tabawa tama pesantrengnge. Tabbale memang ije. Madere au podang do to. Aja ni mubawa rewe anakmu. Iya ko mubawa rewe cedidina mitu manrei. Iyaro manu'e purai tagere, tapatamani pesantrengnge, nanrei anana'e, nanrei ti pembinana. Tuli lo millo permisi, nasemeki mabbaca doa salama, aja namulli rewe. Ko meki mabbarakka tapatamai, nasaba iya je tu massoro-sorongnge de nilarang. Iyami ko salah sorongngi ne salah. Iye. Iya ko isorongngi tama masigi e tolak bala, isorongngi tama pesantrengnge barakka. Iya ko lokki yawana ajue, salah-salangngi. Makkuami tu iya ti ade nengka ularang iya tu massoro-sorongnge, Pak. Assoro-sorongngi, cuma salah sorongmi. Makkiro. Tapahani, Bu? Ya, alhamdulillah. Iya ji tu ampai ite garehe. Batena tau panritae, tau panritae riolo mappagguru nasaba iya ko tau matoa icaramai wattaliu. Dari tani maka paccaramai makanja aga nasa nasa desseng. Itu maka ega. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Lamana muki mammaulu to? Lamana muki mammaulu? Iya, alhamdulillah. Aja tadoboloi. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Iya nangka dobolo tu palessu. Bola asli bola-bola. Ai mabiccu mani iyatu. Oto asli oto-oto, ai palastik mani iyatu. Motoro asli motoro-motoro, palessu iyatu. Tante asli tante-tante, palessu iyatu. Om asli om-om, ai palessu iyatu. Makanya, tissamui sange mammaulu to. Lao mangkalinga carama, massalawaki, makkeddeki narekko ibaca mahalul qiyam, makkeddeki, magi nasaba Nabitta hadir. Yang hadir itu tania ale mallahirenna Nabitta, tapi yang hadir adalah Nurun Muhammad. Nasaba Nurun Muhammad itu adalah cahaya, sama dengan melebihi cahayanya malaikat. Yase inaiya cahayana malaikat itu Nurun Muhammad. Apa polokkiro sininna sewwa-sewwa ipancaji. Makanya cahaya Nurun Muhammad itu datang. Maka lebih ke carana engka listrik he, keballongnge. Pusa'na iya listrik e de nokko Sidrap kenroi, okkoi Bakaru. Tapi maneng kai pake okkoe? Karena kita menyambung energi masuk ke sini. Makko matitu Nurun Muhammad itu akan hadir ketika kita menyambung energi dengan salawat Nurun Muhammad. Iyatu salawat e dua. Engka tu salawatna lokko Nabitta, engka salawat lokko Nuru Muhammad. Iya ko meloki pahadere i nurna Nabitta, salawat Nuru Muhammad tabaca. Makanya salawat itu bentuknya dua, ada fi'il madhi, engka fi'il mudhari. Iya ko makkeda Allahumma salli ala Muhammad, iyatu salawat lokko ale mallahirenna Nabitta. Iya ko makkedaki sallallahu ala Muhammad, itu salawat Nuru Muhammad. Makitu, tapi engka tu pabbukkana, aja na langsung tabaca. Sallallahu ala Muhammad. Aja na langsung tabaca. Makanya ko mabbarasanji te nakkedde, aga baca. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Kenapa bukan Allahumma salli ala Muhammad? Karena dia bentuk fi'il madhi itu yang dipakai. Magai, nasaba nurna memetto Nabitta isalawaki. Pabbukkana, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tabacai jolo iyaro aya'e, nappa tabaca sallallahu ala Muhammad. Iyanatu narampe pattassaupu'e makkada, "Bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki." Ciceppi upakoli, bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki. Kega pintu nurna Nabitta? Iyanaritu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tapalak mero, Bu, to? Tapalak mero? Ha? De tapalai? Wah. Mega-ega tugasna ustaz. Uwah, Ustaz Uwah ya. Alhamdulillah. Jadi Uwah. Uha. Alhamdulillah. Jadi penting usampaikan. Makanya itu Nabitta yolo itu ipancaji itu nurna, imonri mani itu ale mallahirenna. Iyanatu nakkeda tau panrita, Nabitta nabi pammula ri hakiki paccappurengngi ri lahirengnge. Memang. Nasaba yang pertama adalah Nur Muhammad. Makkeda engka dalelena, engka Puang Allah Ta'ala rampe ku lalenna kita. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu nurun, itulah Nurun Muhammad. Nappa makkeda wa kitabun mubin, dan kitab. Imonri mani kita itu, Pak, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, belakangan. Kega yolo? Puang Allah Ta'ala makkeda, "Qad ja'akum minallahi nurun." Itulah Nurun Muhammad. Itulah makna laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Seandainya tennia iko Muhammad, akkatellu napakkoli Puang Allah Ta'ala, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Maka kita tidak akan mungkin ada kecuali bukan Nur Muhammad. Iyanatu ampai Nabitta, iya kokkui watakkalewe, makkedai te rahasia. Iya kokkui sempajangnge, makkedai te alena. Magai, alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang, okina makkedai Ahmad. Jadi iyatu sempajangnge Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itulah Nurun Muhammad. Eka alifu tettong, yako toroko hurufu ha, yako sujuki huruf mim, yako tudang te makkedai dal, okina Ahmad. Itu Nabitta. Ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, okina Muhammad. Iyanatu nakkeda pattasaupu'e, Muhammad massempajang, Ahmad sempajang. Ya, iyanaro tapahangi. Tania tareka, iyatu. Tania, Pak. Ipahammi kada, oh, iya nape yasa he. Watakkaleka pole ko matiro. Aga, watakkale kassara'e, pole ko tanae, pole ko apie, pole ko angingnge, pole ko wae. Makkeda mape watakkaleta na degaga tana, degaga api ko watakkale, degaga anging, mape nangka. Oh, pada matui ko to makkibua beppa, malaki tarigu, golla kassi sibawa tello, nappai balender, mancaji roti, tadde tellona. Tapi unsurnya ada. Sipa'na apie tettong, angingnge roko, tanae suju, wae suju, tanae tudang. Aga maknana makkeda mati Ahmad, iya matotu. Watakkale rahasia pole ko manna Nabitta. Iyanatu nakkeda Nurun Muhammad. Iyanatu ampai ambo'na watakkalewe, iyanatu ambo'ta ko lino. Tapi ambo'na ruwe adalah Nurun Muhammad. Iyanatu ampai isalawaki Nabitta. Degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, nasaba pintu langit tidak terbuka narekko de nassalawat tellao ri Nabitta. Degaga sempajang ngessa narekko massempajangngi tauwe na de nassalawa lao ri Nabitta. Degaga addeppu-deppungeng mabbarakka narekko de nassalawa te lao ri Nabitta. Magai? Karena di situ hakikat. Nabi Adam lagi, wettunna melo pubainei Hawa, aga maharna? Tannia dui, tannia ulaweng. Aga pale? Salawat kepada Nabi 10 kali. Na depa najaja le mallahiranna Nabitta, nisalawaki memang. Jaji aga salawatna Nabi Adam wettunna melo pubaine Hawa, karena itu adalah mahar, iyanatu nabaca sallallahu ala Muhammad. Iyanatu napake tenang ka istilah nikah batin. Makkeda sebelum ijab kabul, pasisumpungi alemu sibawa makkunrai melo pubaine, nappa mubaca itu salawat Nuru Muhammad akka 10, nappa mugetteng lokko alemu, iyako melo iki dosala lakkaimu maddimonri pasti muisseng, nasaba engka mallapor okko alemu. Tapi dewa paggurungngero. Magai? Supaya laki-laki aman. Niga suroki molli paccara marone. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya itu tomatoatta riolo makna itu luar biasa, Pak Bu. Banyak tafaul-tafaul. Yasengnge tafaul sennuangeng. Yasengnge sennuangeng to mala akkalebarakeng mancaji paddoangeng. Magi na sokko ibawa, sokko sukku. Maknana sokko siama. Itu sokko e, Pak, siama uhuwa. De name tabberra tu, engka motu sokko tabberra, sokko keddo. Engka mato tu tau ciama siddi tau keddo. Mako lisu sagi lima sibawa sagi enneng, make gae warna aga ko sagi ennengnge. Biasana lisu itu ko sagi enneng warna ridi natariwi. Iya kokki sagi lima warna putih. Magai bahwa rukun Islam dengan rukun iman. Makitu. Iya ko rukun Islam itu kesucian ada pada sulapa lima, iyanatu ampai rukun Islam itu lima. Magi ennengnge na warna ridi karena di situ iman, di situ akidah. Nah, iyo po makkokkoe sigaru-garu. Engka lalo na tannia lisu pa aga, mika-mika. Itu ada maknanya. Engka maneng tu maknana, Pak Bu. Iya tu sitanra e talleppi, leppi sipolo nappa sitanra, mallili, itulah makna tawaf. Nah, makkiro, itu hakikat itu, Pak Bu. Kemudian, magi na batang loka yala, magi na utti, magi na loka patama, pa itu loka e degaga majjekko malempu maneng. Kaga loka taruntu majjekko. Degaga nalebbirangi rojoe na iya majjekkoe. Aga bettuangenna, ya tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Kamaneng maknana, tapi mega tau naseng bid'ah. La kurang paham. Degaga aya'na siwa haddesa napasuroki patama batang loka, de meto gaga, Pak. Tapi tabalini gare. Sapara toka aya'na siwa haddesa na mattengi te patama batang loka ko masigi e. De to tu gaga. Dega, iko engka makkeda sapparang aya'na siwa haddesa na massuroangi patama batang loka, tabali bani pakkutanata. Kada sapara to aya'na siwa haddesa na mattengi patama batang loka. Engka pamuruntu napa to maddiskusi. Dega naruntu, Pak. Iyami ya usapaka ko makkeda de nawedding mattana loka ko masigi, ah, memang. De nawedding. Pak, memi onri massempajang. Iya ku yala mi akkalebarakeng. Aga bedana, Pak, ko to magguru-guru biologi e, nappa mala boneka na jallo iya jantung iya ko iya ko. Pada-pada mu iye. Dega bedana. Iyami ko talani mancaji dasar makkeda, iyana maulu tena dega batang loka de nassa mauli e. Itu jadi masalah. Sileangeng mega je tu tau pa alena mi mala kesimpulan. Naita mi te tappa mala kesimpulan, nitai sanro e maddupa-dupa, engka ustaz e maddupa-dupa, naseng musyrik. Padahal de napahang, iyaro dupa-dupa e wangi-wangiannya itu sunnah. Engka tau mate, appatuo dupaki, itu hadis. Nyalakan dupa, magai dupa e, mappadde lale, kemudian wewangiannya mendatangkan malaikat. Kemudian yang ketiga, kalau ada bau keluar dari jenazah, itu bisa hilang untuk menghilangkan fitnah. Tapi nite mappatuo dupa naseng sanro. Nah, jadi masalah, maka je tau pak tappa mala kesimpulan. Iya ku iya mani tu, Pak, namo masongko bolonge maka to ko Sidrap. Itu, jadi ko tau mala kesimpulan. Ya nengka tau masongko bolong agana. Iya mega. Jadi upasangi harus kita hati-hati. Aja na to magampang terpengaruh. Mega apa je tau mali, Pak. Mega po cedde-cedde, anu si, bahkan napoda gurutta de gaga. Semua pelaku maulid itu adalah pelaku bid'ah. Ci dibawa kesimpulan ya, wadi uga teppa makkedaka. Iya ko tau mammaulu e nalakna Puang Allah Taala, ko makkedaki mammaulu e sesat e, nalaknai Puang Allah Taala. Pertanyaannya, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu, maccanne mammaulu, maccara mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng mammaulu, gurutta Mali Belawa mammaulu, gurutta Kali Soppe mammaulu, gurutta Kali Sidenreng mammaulu, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu maneng, bahkan maccanne maccara mammauli, kene ilaknai pammauli e, Pak Bu, la ilakna memang ni gurutta. Tapi justru kenapa dia diangkat menjadi wali Allah? Tena mungkin ilakna, naiyakka mancaji wali, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle adalah wali Allah. Wali. Gurutta Saada Sengkangnge, gurutta Mali Belawa, wali. Seandainya nacacca Puang Allah Taala mauli e, Pak, namaccanne maccara mauli, berarti lakna memang ni gurutta. Tapi justru dia diangkat menjadi wali. Iyanatu ampai, iya nengka tau mega bid'ah, mabela itu pole karamakengnge. Iyana cedde-cedde bid'ah, de napunna karamakengnge. Karamahnya tidak ada. Ya, makanya anak-anakta aja na cedde-cedde bid'ah, sebab perlu belajar betul. Paangka tiaseng akkalebaraka ri lalenna siddi agaga. Bahkan mega tau, Pak, demi je nalolongeng pidallelena. Makanya cocok ladde iyaro naseng Imamul Ghazali. Imam Syafi'i juga pernah mengucapkan itu. Jangan pernah mengatakan tidak ada dalil ketika engkau belum mengetahui 600.000 hadis Nabi. Iya ko depa napura mubaca 600.000 haddese'na Nabitta, aja muakkeda dega dallelena. Kecuali purani mubaca 600.000 haddese, weddinno makkeda dega dallelena. Apa pura manenni mubaca dallelena. Iya ko nappai tellu haddese mubaca, ko tomi lettoppi muakkeda dega dallelena, jalalo. Iyanatu yaseng tau pusa maccio, paccio pusa salumang jahula. Alena pusa na idi na paccio pusa. Nah, itu. Aja. Ini kan gitu. Parellu ki matika ya. Ya upapahangi ki ya. Aja tapasala ya gagahe, engkahe, makkoe. De namarigaga, ipahangi. Kemudian iya tu lokae ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Tapi iya ko purai mabbua de namenre maccolli. Napasangi lokae, aja mumate ko degaga boko tamawari musalai ko kampong ajjancengenna Puang Allah Taala. Iya ko ko lino ko tuo ko engka modala musalai, engka boko tamawari musalai aga, amal jariah, engka pesantren tahe. Maka gampang je rempai sammeta tellussa. Nah, iya, rempai resa sikarung. Idi paggalungnge talengngi resa magai, bukan mai barakka'na tu, Pak Bu. Yolli telo massempajang ciceng, ciceng mi appalangi lolongeng. Ciceng mi massempajang. Loni massempajang. Iya tomi tu pahalana. Iya natama siassarae. Dena, iya na de tolli simatu ko assarai. Tapi iya kui panre tauwe 40 essona 40 wenninna de nacappo ko attanna. Bayangkangngi barakka ero millau doangengngi. Makkuami tu yampai panre pabbaca doangnge. Pak, ko de ditarima doanna barakka nanre welettu. Makanya ko engka imam mabbaca doanna de nanre, putai do cilinna. Kadai makkunru to iya. Kecuali mappuasai tabukkurengngi. Mega to tau sala-sala, mabbaca doa wariala, ya agi-agi napoji tau mate nanre, ya toro napassadia, napoji manre tape perre, tape perre napassadia. Poji manre doria tasa, doria tasa napassadia, pui imanna mapeddi wettang. Sala-salangngi, mestinna ko meki mabbaca doa wariala, tatalipongi pu imang, nasuaga tapoji. Iya, ko makkeda nasu palekko, passadiangenni, magai, tau tuimi manrei, anrena watakkalewe, anre kassara, anrena batengnge, paddoangeng, sikkiri, sempajang, baca Korang. Jadi tapanrei batetta dengan makanannya, panrei lanro aleta dengan makanannya. Iyatu ampai manre kassarae, lokkomi tau mabbacae, tapi pahalana lari lokki tau matewe. Makkuami tu, mega apa tu naseng sesajen, mega meto je paham aku koe. Aga naseng, sininna sanroe, di mana nawa dilawi? Onro to napatama mana? Pangessa sanro to. Tau mimmana sanro to, mimmana sanro to. Tau mabbura-bura nasatti sanro. Dena iya tiaseng dukun. Iya ko makkedako tau majjampi-jampi sanro. Namo iya tu paru iya sanro to. Pa mabbaca-baca toi. Okkoni kakaliruanna te, yasengnge sanro iya tu matteppu-teppue. Oh, rialammu lasaiko. Indo upa makkekko. Iya manenna tu. Itu kayak sindo upa okko e. Iya tu. Natiaseng. Iya ko iya tu madonge mangessa e tania sanro iya tiaseng tabib. Tau mabbura, nasaba iya tu pabbura mega rupanna. engka melalui doa, engka melalui terapi, maega rupanna, engka to listrik. Iya. Maka ega rupanna. Jadi aja takkeda iya maneng tau mabbura sanro maneng, de nakkoa. De. Iga ji tau, Pak, maponco akkalenna, Pak. Nappang natarimana ni syar'i monrina. Pijat syar'i. Katona BTN syar'i. Namo maga syar'ina BTN tette'i purewa lokko asenna BTN, bangunan tidak normal. Tette'i lokko tu. Magi na yaseng tidak normal, mabbali bola de nasisseng. Iya. Iya ko BTN nonroi tauwe menrepi bandera putih naseng mate ya anu padahal tellu taungngi malasa bali bolana. Iya. Ini. Makanya Nabi itu menyimpan satu konsensus yang sangat bagus aga, sholat berjamaah. Seandainya tania sempajang berjamaah, Pak, dena nasisa tau. Masing-masing sibuk dengan pekerjaannya. Kemudian ada sholat Jumat dikumpulkan di satu masjid besar setiap pekan supaya semua bersilaturahmi. Tapi ya makkokko apa sempajang Jumat sininna masigi majjuma maneng. Nah, itu. Namo mani aruani jamaahna. Ini juga jadi masalah. Kemudian, magi na tello, Pak, ya todokeng. Magi na tello. Oh, iyaro tello. Dega makanja libunna. Makkeda iyatu tauwe degaga sukku. Gimpe maneng. De tu ga tau sukku, Pak. Engka si tau makanja batena mabbicara, awwe, de siga bali bolana ne si cocok. Engka tau makanja ko bali bolana, tapi de napaja mappangewasi babainena. Tette mako, makanya de tu ga tau degaga, Pak, masalahna. Tita digare. Engka maneng. Makkeda makanja lakkaikku iya, iya lakkai makanja tapi matuamu pacecera. Iya. Makkeda makanja lakkaikku, makanja matuakku, iya makanja tapi bali bola betul mappakere-kere. Tette toli engka. Degaga, Pak. Makanya de metto tu ga tau sukku. Iyanatu gurutta narampe memang makkeda, oh, iya tau make. Makanya taggurui ko engka tau. Ya nengka tau marenni sala-sala, aja lalo tasibawangi dangkang. Magi matanre kala-kalasinna tu. Ya sekiruntu tau marenni sala-sala. Ya sengnge marenni sala-sala, maraja ko to sideppe, marenni ko jokkai. Ya tiasa marenni sala-sala. Engka tu tau ko situdangeng, weh, maraja muji pale ya. Sisenna jokka magi maka panci rita mabiccu. Oh, ya tiasa tau marenni sala-sala. Ya tau make tu, Pak, de nawedding sibawa dangkang. Ngagai nakalasiang. Maega kala-kalasinna kecuali makanja teppa'na ya salama. Makitu, ya nengka tau bukku inge'na matanre paddekenna tu. Taita-ita mui gare nengka tau bukku inge'na, Pak, matanre-tanre kala paddekenna tu. Pura manengi nareke nappa jokka. Ya nengka tau mappalisu aninna nalarinno palisunna aninna ko cappa'na aninna ko engka gaga nalekko jamu mario. Magai nala pia mamatu tu. Ya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Kemana? Kemana? Ya nengka tau malebba arona na malampe masegga. Iya ko engka laga pala yoloi, de nasoro tu, namo 10 tau newa to. Ko tau malebba arona na malampe masegga itu. De nasoro. Iya engka maneng. Ya nengka tau malampe isinna na maloppo. Degaga sokaranna ku lale isinna mallempu maneng isinna. Iya tau makketu makanja ladde i pala yolo yakka punggawa. Magai, degaga na gurunna tu namaliwaseng. Itu engka maneng tu, engka maneng. Iya tu tau panrita riolo pura maneng naukkuru iya tu kada, oh, engka memang to makkoe. Jadi Allah sudah menciptakan manusia itu sempurna, tapi itu dipelajari dalam ilmu hikmah. Engka memang to. Namo tu arangnge, Pak, nissa to te. Nenengka ratu ko cakkonna te na aroane, pakkareso tanai, de nalari tu. Namo 5 hetto galung nauma to tu, de nasoro. Imagai nasaba iyana tu engka maneng, natanrai maneng tau panrita iya tu. Namo asengnge tu nissa to makkeda, oh, makko iye. Jadi iya tu ilmunna tau panrita riolo memang ilmu-ilmu khusus. Tania ilmu sembarang. Yopo nak munri makkokko ilmu Google meni. Nah, itu. Jadi memang dia mendapatkan ilmu langsung itu. Kemudian iya tu tello, tellu isana. Engka ulaunna, engka salakanna, engka olina. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Sibalikanna makkoto, engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Tello amporo asenna. Engka tau makkoto, Pak, iya kuirite rapa songkokna maloi bidakna, rajin lo mabbere jama, tapi magala palette i pallakna tau. Tau amporo asenna iya tu. Iya. Makko. Iya aja nita iyaro nampae makkeda modele ni, iya songkoe sarubangnge make gae balu. Iya nengka sijitta melo umrah talengi di 1 juta sikampilo ni napoleangi. Kaega. Iya, ini penting. Tapi kalbu itu yang susah. Pola pa okki laleng monro. Teppai okki monro. Okki monro ilaleng. Makanya itu susah. Upasangi jangan tertipu dengan pakaian. Maka apa ega tau makkoko apa e? Iya minasangi sunnah, narekko jingkrangi sulara'na. Iya minasangi sunnah ko malampe janggo'na. Iya minasangi sunnah ko mabolongi linrona. Hati-hati. Jangan sampai hanya dipahami begitu. Pak mega tau, Pak, ya na de na tagattu sulara'na, de na memang kelinga cara mana. Iya. Ya na de na janggo nasangi tania ustaz sunnah. Magai, fikih dia masukkan ke dalam tauhid sehingga mappangewa te matteru. Nagabungi, napasigaru-garu agamai, napasijemmui. Makanya, namotu dottoro e, makoto, Pak. Iya ko lasatta lasa oli, lari ke dokter kulit. Iya ko jantutta bermasalah, lari ke dokter jantung. Iya ko tulatta bermasalah, lari ke dokter tulang. Aja lalo ko masalah jantutta, taloko ahli kulit. De narulle runtu itu lasanna. Makko bati itu agamae. Iya ko masalah fikih, lari ke fukaha. Iya ko masalah tauhid, lari ke ulama tauhid. Kalau masalah kalbu, lari ke ulama tasawuf. Makkitu. De nulle siruntu e, Pak, iya ko pappikki na melo khusus sempajanna, maka rajia de nak guru ilmu kalbu, maka rajia. Oh, maka kanjana, Allahu Akbar. Wah. Namo maga batena, Akbar. Nalalo Pak Belu basso ting, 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 ting. Naseng masse iyaro ni katawa ko tannia. Iya, sempajang ro, de nullei. Iya, na tannia kalbu e, Pak, de nullei. Maka belajarlah. Cuma kadang kala engka tau, Pak, belajar makrifat, ketika dia belajar makrifat, dia buang syariat. Itu tidak boleh. Itu bukan namanya mursyid sahih. Itu ndak boleh. Cari yang tetap fikihnya mantap, makrifatnya juga jalan. Makkoami tu. Iya aja tasembarang. Iya guru ta biasa napodanga. Iya nak ko melo ko magguru tasawuf, sapa-sapa ko guru. Iya ko guru magampang motu ites. Iya ko mursyid memang ni. Accio ko massempajang okko monrinna aja mo jenne. Iya ko nissengi makkeda dega jennemu berarti tembus ni iya tu. Itu rajinna tu, Pak. Ndak sembarang itu tempati belajar, Pak. Makkokkoe makala ada ega, ko meni YouTube aga. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, magi na awo ya todo kemana tania takke aju tala. Padahal maka gampang ko takke aju lai pulo bamen. Awo masih dibela-bela. Magi na awo, iya tu awo engka semassalompau. Iyatu awoe ko rebbungngi ilaleng okko tengngana, berarti macawe tu angingnge mapole, melo engka tu anging pole mausu. Tapi iya kokki wirinna maccanne rebbu, berarti gangka 30 tu degaga anging pole. Magai, itulah cara menjaga anak. Iyana tiaseng massalompau. Jagai anakmu, ko mite keadaangnge de na amang, maka didik dia dengan baik. Iyanatu nakkeda tau matoae riolo, pakanjaki sellina tange'mu, tutu'na jendelamu, mudidi anakmu. Tapi iyako amangngi, buka pintumu lebar-lebar, biarkan anakmu keluar. Iyanatu sipa awo. Iyako meloi engka anging, ilalengngi rebbung. Tapi iyako meloi degaga anging, berarti saliwengngi rebbung. Taita banni iyatu, itu namanya ad-dilalah, tanra-tanra. Napake maneng tau panritae riolo tu, Pak, okki lontara'e tama. Cuma mega tau nasaba de napahangngi, napasalai. Makkiro. Tapahangngi. Iyatu telloe mabbicara mato, syariat, hakikat, makrifat. Syariat e saliweng, hakikat e, kemudian makrifat, itulah kuning telur. Tapi ketika itu disatukan, itu luar biasa. Makanya, aja tasalah paham, narekko engka gaga pakengka makko itu luar biasa. Kemudian, iyatu batang lokae kuilellei olina pada-pada. Semakin dikupas, semakin suci, semakin bersih. Iyanatu pasang, pappada-padai bicaramu, pangkaukemmu, ateka'mu, minasammu. Aja naleangngi mupole, mupogau. Iyako kiyolota makkeda iye, iyako to madde makkeda biye. Nyamega makko. Kemudian yang kedua, sifa'na Nabitta. Iyako meloki ama kampongnge, iya pulisie, Pak, okko meni kantoro'na monro matinro. Iya tentarae dena nasalai bu kantoro'na. Iya jassae manyameng nyawana, degaga perkara nasalasaikang. Ko tulle male sifa'na Nabitta iya. Aga? Dena sussaiwi padanna rupa tau. Yassir wala tuassir. Kanjalada. Pu Imang, aja tasessai mammutta. Mabbaca maka lampe ciarroko to dittenre uttuna tae mako ande mopa naroko. Makmung, aja tasussai imatta. Nappai tellu ayat nabaca imangnge tuli massemmeni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Aja. Kepala desa, Aja tasusai rakyat, tuli lo massinga, massinga, massinga pajak. Kia pajak. Rakyat, aja tasusai Pak Desa. Sila dan kasih lo massinga tuli akali cubuang. Makkiro. Ustaz, aja mususai jamaamu. Maccarama cia pajak tuli menre nutuna te demo pom pajak. Jamaah, aja tasusai ustaz e, maparro di sadana ustaz e, gora-gora demo panatamma ko tuli mabbicara topi monri. Makkuami tu. Guru, aja tasusai nanae, yale tugas maka rejjing. Nappa tuli melo ko dapat seppuloi. Melo ko cocok manengi, padahal guruna lagi de nullei. Engka ga otak, Pak, mullei silalona magguru bahasa Arab, magguru matematika, nappa magguru fisika, nappa magguru bahasa Inggris, melo maneng cocok? De naullei iya tu. Guruna lagi naturungi pusa. Ko melo maneng, tapi mega apa tu guru nasedde. Tama guru bahasa Inggris, mesti macca ko. Tama guru matematika, mesti dapat 10 ko. Tama guru bahasa Arab, mesti cocok maneng. Mapeddi ulu memang anak-anak. Iya tu ampai pa engka tu lasana na pesantrengnge. Iya narewa lao bolana tuli matinro matteru. Tuli matinro. Deno to massempajang ko deni teddu. Maga je anakku na pole pesantrengnge nalettu nalagana tasana matinro di WC terru-terru tinrona. Magai nappa istirahat otakna. Makkitu, iya tu lasana na pesantren matinro matteru. Tapi mega to, tomatoa sala-salang, de nateddu anakna massempajang, nasa matakko, ikasi ada aku taro matinro. Gurunna na nadodongi. Pak, mega to je tu lasana nanae, Pak. Ya ko kui pesantrengnge mapato. Tapi iya napura libur duangngesso, tellungngesso, tappang kacule na pole akko rewa, ih. Engka istilah. Cekede, cekede, akenra si je male, cekede, oh, pi kamponna. Engka mana? Iya natidi, padodogi guru iya mpe madari makkeda, aja mupaliburi. Magai, rewa mimmitte, makaleleangnge. Nappa sinapatama. Oh, ya, jadi, maderri kati aku pesantrengnge mampaddi ulu kada engka si istilah baru pura memang libur teh. Makanya pasang ibu, illodongengi anakta. Sukkuruki ko engka anakta massikola pesantren. Maka nyameng. Tama-tama je pesantren anakta. Makkeda de namelo Pak Ustaz. Maka gampang ko de namelo, patama bawanni. Alengi formulir tadaftari, nappa tabawa, kada lono ko rojo mabbenni. Iya ko de mullei, rewa ko, ko de mullei. Tamani mabbenni patangngesso. Madeni maka gampang matu ko suri munri. Makkeda, magi anakna de nassempajang, kada pura tu pappesantreng puna lari. Leda to miatu. Ih, selesai. Makanya mau pakai pertanggungjawaban, Bu. Purani upatama stuppo pesantren, potto lima koto miatu lari to miatu. Selesai ni urusan. Ya, ko de nengka tapatama aga. Kana tena sapajang, oh, de meto na pesantren indokku, lai pappeni palu-palu lutta. Pada mia tu sampajangnge tasuro, iya ko de nasampajang barasai. Aja titai-taiwi, babbai, yang penting pura tababa. Kan ketappai wa matu. Makkeda made nasampajang, kada pura na tu suro. Iya ko de tababai, makkeda anakta na de nababaka, nasuro bamma. Rewa mopi lakku idi, yo poko pura tababa, makkeda pura na tu babba, pong leda to, mia tu de namainga. Makkuami tu. Ini, maka je tu gampang, Pak. Yang paling ko pesantren yang anak, maka nyamang, kene di mampi. Ustaz e mani tanai. Ina tu ampe engka guru pattasawuf, Pak, guru sufi di aga sana, di Yaman, mengambil murid hanya tujuh orang. Pitu mi muridna. Makkeda made mutambai nasai mitau ka de ulle pertanggungjawabkan kulona Puang Allah Ta'ala. Make taka mati tanai gara-gara iya ji pitu mi nala. Kayaknya sitonganna, Pak, itu di pembina maka rejing. Iya ko siratu ni anak-anak. Apalagi ko pada ko talawe. Appa datu ni lebbi. Gaga, maka tangnga gurunna tama suruga matu ero. Iya, je tu pesantren matu salama tellue muridna. Macija, apa, di tamana kadang kayanu, kayanu. Ya, itu penting. Kemudian, tillau dongengi. Tillau dongengi. Iya ko to mappassikola, Bu, makanja ladde, peko carana? Sarahkangi anakta, nappa illau dongeng. Pesangi gurunna didi. Pak mega tu anak-anak, ko lewe i mau laporo salah. Na babba ka gurukku, ne babba memang ko salai. De tu gaga anak ko malaporo nangga alena tuju, nangga alena salah, tuju maneng tu. Iya ko engka masalah, laoki podangi guru, nangka je anakta makkoe, magero nangka silaporana, nappi tu podang aslinna kada makko iye. De gaga, Pak, maka tega, maka raji tu idi de anak, engka meto je tu anak-anak, engka. Iya nakko pesantrengnge maka solang. Magi makkeda makkasolang, jendela nakatani jendela reppa, kaderang tudang kadera reppa. Kenro-kenro tudang oki tu maroca. Kami tona anak makko tu. Makkeda kega nanana makkoro Pak Ustaz, magampang. Iya nengka nana yakkibua i monri naissa, titai betta iya tu. Nengka nana takkibua i monri naissa, makunru tota naisuro lao mappasantre yolo lettu bolena pangantara. Iya ko meloki mancaji, ko mancaji ustaz si, ahli agama, akkibua i monrinna loro. Monrinna loro tonroi makkibuai. Pesanna gurutta iye, kenapa ada hadis, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu di siang hari, maka ketuk. Kenapa siang disebut? Bukan sore, bukan pagi. Padahal setiap mau masuk kamar itu diketuk. Tapi kenapa Nabi kasih isyarat siang hari? Karena engka jama-jamang ukur de nawedding nita nana. Itu intinya. Ya ko meloki, kalau dia cinta agama, kuat akidahnya, akkibuai yolona atau imonrinna subuh. Makkitu. Iyanatu nakkeda tau panritae, lalenna tau biasae imonrinna issa, lalenna tau panritae imonrinna loro, lalenna nabie nennia suroe yolona siba imonrinna subuh. Namutu makkibbuai wija-wija engka to wettunna. Meka tanaiki, Bu, lanro aga mega? Lanro puressa. Oh, gimpe memang anakta. Namo 10 ustaz werrungi linrona cia to madeceng. Jaji, upasangi bua, ya ko meki makkibua tau panrita, ingerrangi ri monrinna loro. Iya, ero. Iya miko makkadaki, "Wae, manrasa na tia ustaz." De apo naha, labe'ni magampang. Tolaiwi mere'na. Ganti casing. Ko melo moki, ya miko deni palabaki sabara anak-anak tana tapagguru. Nah, itu. Makkuami tu. Yang kami matotu narampe tau panrita e, Bu, tapi itu dalam ilmu-ilmu hikmah. Kamaneng yo korona rampe wita tau panrita e. Upaseng, iya tu nabitta, Pak, Bu, barakka'na luar biasa. Memang nabitta tu mimbara'na okko memettui tu sebelah kirinna arasa monro. Iyaro mimbara'na Nabi Ibrahim okkui sebelah kananna arasa. Magi naonri kiri nabitta. Padahal iyaro kirinna arasa iyanaro nola tettama ranaka. Tapi iya sebelah kananna arasa iyaro nola tettama suruga. Magi nengka mimbara'na nabitta ko sebelah kiri ki lalenna tettama ranaka. Nabi mengatakan begini, "Saya di situ karena saya menunggu engka kamma ummakku melo ipatama ranaka, maka saya akan menarik dia kembali." Itu. Jaji opo mimbarna Nabi Ibrahim, okko sebelah kananna arasa, jaji tau tamami suruga naita. Appona mitta mai suruga naita, Pak, ya tu idi appona ki Ibrahim, Nabi Ibrahim. Anak cucunya Nabi Ibrahim itu. Jadi itu idi appona ki Ibrahim. Sitongenna Nabi Adam itu anak cucunya ke bawah. Makanya upaseng ya, yaitu Nabi Ibrahim mangillau memang tu ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, alengnga kesempatan meloka panre manengi sininna atam." Nabi Ibrahim. "Eh, Puang, alengnga kesempatan meloka panre manengi sininna atam." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, de mullei." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wisseng Puang kada de ullei, tapi engkau lebih tahu. Saya memohon kepadamu, alengnga kesempatan panre manengi sininna atam." Maka di situ Allah perintahkan kepada malaikat, "Eh, malaikat, tama ke surga, ambil kapur di dalam surga, berikan kepada Ibrahim." Jaji laoi malaika'e mala kapuru ki lalenna suruga, nappai pampeangen Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim diminta melemparkan ke laut. Addempereng itu kapuru lokko tasi'e, dan itulah yang menjadi garam. Iyanatu ampai, Pak, degaga tau lino de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Ya memang to tu pangillauanna. Makanya yatu ampai, Pak, Bu, maega ko tu. Termasuk tu makkunraie napake iya tu pejjewe, ka pakaian khusus tu. Tania makkeda pake bang mappejje, mega gunana. Banyak gunanya. Garam itu bisa menjadi obat. Itu pabbura ladde itu. Tapi ya ko lebbiwi mancaji lasa. Iya, ada kadarnya. Makanya upasangi. Engka tu pada mitu ayat si disuro ki lalenna Korangnge memang dihadiahkan kepada Nabi. Kega? Surah Al-Kautsar. Iseng-iseng Al-Kautsar to? Inna a'tainakal kautsar. Tapala'mu iyaro? Alhamdulillah, waseng de tapalai mate bawanni. Iya tu surah andalanna makkunrai, ada janji Nabi, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaat. Nalai deceng na surah Al-Kautsar. Bu, kene Al-Baqarah, siladaki makapala. Nalai deceng na inna a'tainakal kautsar. Iya tu inna a'taina ayat surah andalanna makkunrai. Magi wakkeda surah andalang, iya ko engka nasu-nasunna melo mabbenni, na de na melo ko mawariwi, ibacammi inna a'taina nappa diadu mengikuti arah tawaf. Nappa iyattettukang okko tengngana, nappa iwerrung ibacanna a'taina, nappa iwerrung, nappa itutu, de na mawari iyatu namasiang. Nah, iya ko mannasuki, mannasu nanreki namamata, salama mapella mopi oringnge, alaki pajje tabacangi inna a'taina, tataro ko ri ase'na pattongko'na oringnge, salama mapella mopi, namo de tapatuoi. Iya ko macakke iyatu oringnge manasu iyatu nanre laleng. Iya to tu barakka'na. Inna a'taina ro, mabbissa gagaki, iyanatu nengka yaseng bissai sara. Ciaki ko makennyei, bacangi inna a'taina wae paccappurenna. Insya Allah de na makennyei, de na mi mabbau iyatu gaga. Makkotuiha, engka anak-anak mangaru ko tengnga benniwi, moto mangaru, magalilu-lilu konro tinroe, tapatada bawanni lima atau tau ki ase'na linrona, nappa tabacangi inna a'taina, nappa tawerrung, mammekko iyatu. Iya to tu barakka'na, Pak. Dan semua ulama ajarkan itu. Iyatu inna a'taina luar biasa. Iya. Luar biasa barakka'na itu. Loki mallopi na maladda bombangnge, atau ko de to na maladda bombangnge sebelum jokkaki, tatajengi. Makkeda gurutta biasa napasengnga. Iyatu bombangnge na engka makkasolang engka de. Iya ko menre i bombangnge na siruntu cappa'na sibampa, makkasolang iyatu. Iya ko menre bami makko nappanno de nakasolang iyatu. Iya mumelo makkapala nambenre, mubangnge menre, nasibampa sidapi cappa'na sitette makko nappanno, ya aja mujokka. Magai makkasolang iyatu. Tapi nasa iya ko de gaga lalenna de mujokka, bacangi inna a'taina konnoi nappa mammiccui. Paja iyatu. Itu batena gurutta itu rampe itu. Makanya luar biasa, Pak. Surah yang paling pendek tapi manfaatnya luar biasa. Itu inna a'tainakal kautsar. Mega tau, Pak, iya minala panguppu e. Ko massempajang. Gitu. Iya, kan tellu ayat to. De na marigaga. Pak, kami toje tu tau massempajang qul huwallahu mina inna a'taina. Engka to de to natari panguppu, makkeda bami ula doling, amin, Allahu Akbar, nasa sunna mo. Pak, wettunna massikola, makkeda gurunna, iya ko sunna dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Pendapat gimpe iya tu. Yasengnge sunna dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan rugi. Dena tidak apa-apa, rugi. Apa engka bonus de mualai? Itu. Rugi ki. Sempajang sunna de nijama. Tania tidak apa-apa. Iya mani guru agama makkokkoe sesa naseng. Wajib dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Cocok nih. Sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Piku yaseng. Ya apa dan memang sempajang sunna anak-anak, de nalo mattarawe ke anak gurunna. Magi naseng tidak apa-apa. Nde betul. Salah-salah memang nih. Ipatapahangi, tania tidak apa-apa, rugi ki, engka bonus de niala. Pada kalau ki male bali baulu, tellu na 10 sabbu, tapi engka pattambana dua, nasa ya bana tu tellu de, tu nomor gaga tu dua. Rugi ki, alam hanangi. Atau makanya tiasengnge ibadah engka minimalis, engka maksimal. Sempajang sunna yolona loro dua rakang, imonrinna loro dua rakang, imonrinna asara dua, yolona asara dua rakang, imonrinna mangeribi dua, imonrinna isya dua. Oh, sempajang sunna minimalis asenna itu. Itu. Engka maksimal, ambil empat sebelum duhur, empat sesudah duhur, empat sebelum asar, dua sebelum maghrib, dua sesudah maghrib, dua sebelum isya, empat sesudah isya. Itu maksimal. Makin. Sianrakang sempajang sunna ta, Bu? Duha sianrakang. Ha? Sianrakang duha ta? Dua. Oh, iye, de meto tasogi ko dua mi. Pabbura uttu mi. Passidekkana watakkalewe, dua raka sempajang sunna duha. 160-na leto'na watakkalewe, dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi, itu adalah sedekahnya. Jadi matanratu tau maderri mapeddi uttuna, Pak. Tega, tau de nadduha. Tapi de to idi. Tanratu. Iya duha e dua rakang, pabburana, passidekkana watakkale. Apa itu watakkale, Bu, hak pakai, bukan hak milik. Iyatu ampai de nawedding palette anningnge. Aja lalo. Anning mallempu, ikellu nappa ipaleko menre pada tikungengnge tama bacu-bacue. Kata makoro, de nawedding, nasaba hak pakai, tania hak milik. Iya ko hak milik bisa dirubah pakaian, bisa dimodel. Karena itu hak milik. Iya ko hak pakai, aja tamodele, nasaba isuromi pakai. Iya ko tinrangi otona tauwe, oto Fortuner, aja tatolai kaca spion motoro Mio. Atau tapalette kaca spion naloko coppo'na, macai punnana tu. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Iya lanu, wettunna jaji mallempu mi anninna. Manengka wettunna mate nalleko menre. Wah, iyanatu nicalla. Tapahani, Bu, to? Makanya makkellu anning, mappalette anning, de nawedding. Magai? Karena merubah ciptaan, hak pakai ni, tania hak milik. Tapahani, Bu, to? De to gaga maderri mappalette anning okko e? Alhamdulillah. De to gaga? Alhamdulillah engka. Aja. Maka toje tega tau katau-tau ka kita-kita. Naite artis ko televisi, film India, Jodha Akbar, wih, mako kanja anninna Pak Ustaz, majikku mako. Cocok ni. Ya India campuran Ara. Ingatna matanre, linrona malebba, lonjong mukanya, dagunya agak panjang, matanya bulat, mompa bulu matanna. Jadi anninna leko menre makerra. Yo puidi ogi. Ingat penya, bulu mata cedde. Sada cima linro cedde. Nappai kelluni palette menre, mata napada sampa bor motoro tassi. Aja. Makkua. Tapi de to gaga ko to? Iya, alhamdulillah. Pak, maka to je to ga makkunrai, ya ko melo bottingna maka bello, ya ko monri bolana de ga modele. Iya, maderri ya masela mite makkunrai, Pak, esso sini makudara matanna Salasa maridi. Mana lesi matanna ya tau ya namu ya moje siruntui wenni. Engka siaseng lensa mata, bulu mata, engka to anti badai, gangka anti tornado. Iya, apa mje ko melo bottingnge na maka bello, iya ko monri bolana de ga modele. Makko aga? De nengka uruntu makkunrai mappalenakeng wae pella lakkainna masambu bulu mata de nengka. Makko meti, makanya tu makkunraiye, iya ko meki tama suruga naseng Nabitta, jagaiwi iya pallawangenna timuewe, sibawa pallawangenna pangnge. Iyaro tajagai. Ha? Iyaro tapajagai. Itu ampe makkunrai kita biasana mangang sumpange kaum Hawa. Hawa. Magala manenna. Iyampai siladani gurutta. Ammakkono. Metto. Iya ko makkunrai lao mammaulu, Pak, tania ceramah, melo nangkalinga, magi lao mi mala bahang. Itu makanya kaum Hawa, manganga te, magala manre, magala manenna. Itu ampai makkunrai, Pak, marepa katulu-tulu maja. Minimal tiga kali mimpi buruk dalam satu pekan. Mage nasaba de nagenna iyaro bicaranna napau. Iyana de nagenna manci katulu-tulu itu. Iya, makkotiha. Pak, 12 ada me napau siesso. Iya tu ampe makkunrai makkira lasuna nonton naso selingkuh ko pale. Ah, merupai. Makko tu. Makkunrai, makko metiro tabiana. Yang kedua magala imanre. Yo porone tu kita puasana kaum Adam. Ma, tatutu matanna. Tapi matanna bulla. Itu ampe rone ni tamana tu. Makko tia. Itu rone de mette-mette. Ko mabballoi makkunrai ya mamma komui. Lalo tu matu. Makanya Kenapa wanita dilarang pakai parfum kalau tinggalkan rumah? Nasaba iyako aroane mi maui parfutta, apa maja iya tu aroanewe. Iya nangkani mau ingana tappa bulla matanna. Pada komputer itu. Ah, itu karena kita diminta menjaga pandangan. Makkiro, makanya aja tapparfum ini makkunrai ko tasalai bolata. Ya kokki boleh silahkan pakai parfum. Sibaki lakkaitta. Yaitu ampai wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya. Tapalamo to? Iya. Manyameng tu makkunrai, cara mai, masija naisseng. Ko lasanna toha. Itu. Makanya upasang, siajanna macarama. Maneng katasa depa meni tatte 12. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.